Tere, minu nimi on Sander. Olen 17 aastane ning elan Põlvas. Hobideks on mul käsipall ja mäesuusad. Vabal ajal tegelen ka õpilasfirmaga ning teen bändi. Nagu Sandri õpetaja või nõelda, Sandri kohta nii palju, kes teda valib, aga seal kerge ei saa olema. Ta on kiire poiss, jookseb veest ära kui vaja ja kui vaja, peale vastupidi, püüab kinni keda vaja. Nii et tüdrukud, kes teda peaksid valima, siis on tegemist poisi nagu orkestriga. Sportlik poiss, aga samal ajal ka omamoodi figurvänt ja võinki öelda, kes temaga tegemist ei peab arvestama. Aga poisina ikkagi rõhutan tema sportlikust. Tore poiss oli viiendas klassis, aga mida suurem seda mõtetum meeleks ta muutus. Tegeleb sellist asjadega, mida ei oska teha. Väiksena mängis jalgpalli, ei oskanud, nüüd üritab käsipalli mängida, mida üldse ei oska teha. Aga saavutused muidugi on tänu võistkonnale. Oma arust on, jah, naiste mees tahab olla, aga tean, et tal on poissõber olemas. Ma muud ei oskagi alba midagi öelda, aga head juba ütles. Sander on muidu normaalne vend, aga talle nagu vahepeal talle meeldib nagu noori poissega ja piilum saksadega. Tuleb taevas appi. Sõpru hoiab aga endast väiksemaid kiusab. Ta kiusab neid. Tõelma ei karda. Valige Sander!